tásẹ̀ o òkè tásẹ̀ ni mo máa bò ní kì í ìdànàdànà fojú jọ sílẹ̀ mórókè tásẹ̀ ọmọ adífá bí agogo ọmọ olókè àǹtí ẹ̀rẹ́gùn ọ̀fẹ́ ni bàbá ẹ̀gùn tí ẹ̀ẹ́dẹ́gẹ̀tì ọmọ adífá bí oníjogún ọmọ bá tán ló mọ̀ mí tèmi lójú ẹja mi bẹ́ẹ̀ lódò mi bá tán kọ̀ọ̀kan mọ̀ mí bẹ́ẹ̀ lódò mi bá tán àfọ̀pọ̀ ló ẹlẹ́gbàá èyí ni mo bá tán dúdú kẹrẹ bí Ọ̀rúnmìlà òkè tásẹ̀ àbẹ́ẹ̀sí òkè láborí èsì ọjọ́ òun mọ̀ pé fún mi níbi òkú bá kú ọmọ òkè tásẹ̀ ká bá ṣubú apá ọ̀tún àti yẹ̀gẹ̀ sósì mo bójú ẹ̀yìn kí